What's up mga kalag? Ako din si Kalag Franz. Ako si Kalag Renz. We are invited here at Watson, located at Barangay Aglayan, Malaybalay City. Usa pa yung gulatan mga kalag, nangita ba ka pampagwapo or pampagwapa? Alay na, diri sa Watson, Aglayan, Malaybalay City, Bukidnon. Come and visit Watson Aglayan.